En el silencioso viaje de la vida, con frecuencia miramos hacia el horizonte de los demás, anhelando su brillo, sin darnos cuenta de la luz única que ya habita en nuestro interior. Esta es la crónica de un alma sencilla, la historia de cómo un burro que soñaba con ser un caballo, encontró su verdadero valor no en la imitación, sino en la profunda y serena aceptación de su propia esencia. Hace mucho tiempo, en un valle resguardado por montañas silenciosas y tapizado de un verde eterno, vivía un burro. Era una criatura de hábitos sencillos, de paso firme y una mirada que contenía la calma de los atardeceres. Cada amanecer lo encontraba recorriendo los mismos senderos, transportando con paciencia sacos de trigo, cántaros de agua o leña recién cortada. No era un ser de muchas palabras, pero su presencia era tan constante y necesaria como el murmullo del viento entre los árboles. En aquel valle, cada ser cumplía su propósito. Los perros vigilaban, las ovejas nutrían la tierra, las aves componían la banda sonora del día, y los caballos, los caballos. Ellos eran poesía en movimiento. Sus cuerpos lustrosos brillaban bajo el sol como si la luz misma los eligiera. Eran la encarnación de la fuerza, la elegancia y la libertad. Cuando galopaban, el mundo entero parecía detenerse para admirar el trueno de sus cascos y la danza de sus crines al viento. El burro solía hacer una pausa en su labor solo para observarlos. Los veía correr libres, ligeros, y sin quererlo, una punzada de anhelo comenzaba a nacer en su pecho. Notaba cómo los humanos los acariciaban, cómo sus voces se llenaban de admiración al hablar de ellos, cómo les ofrecían las zanahorias más dulces. A él, en cambio, apenas le dirigían una mirada funcional. Su valor parecía medirse solo por el peso que podía cargar. Nadie le decía que era fuerte, nadie le sonreía con ese orgullo reservado para los magníficos caballos. Una tarde, mientras descansaba bajo la sombra de un roble, escuchó la conversación de dos zorros. «Mira a esos caballos», dijo uno con tono burlón. «¡Qué elegancia! Nada que ver con esos burros torpes y cabizbajos». El burro agachó la cabeza, pretendiendo no haber oído, pero cada palabra se le clavó en el alma como una espina invisible. Esa noche, la luna iluminaba el valle con una luz plateada, pero él no pudo dormir. Las palabras del zorro resonaban en su mente, y una voz nueva, una voz peligrosa, susurró en su interior, ¿y si pudieras ser como ellos? ¿Y si, por un solo día, pudieras dejar de ser tú? Desde entonces, cada mañana se levantaba con una extraña mezcla de esperanza y melancolía. Empezó a mirar a los caballos de otra manera, ya no con simple admiración, sino con un deseo profundo de emulación. Anhelaba moverse como ellos, brillar como ellos, sentirse, por fin, digno de ser mirado. Un día, mientras los observaba, un pensamiento lo atravesó como un relámpago, tal vez si aprendo a moverme como ellos, también me verán diferente. Así comenzó su práctica secreta. Intentaba levantar la cabeza con elegancia, alargar sus pasos, incluso intentó relinchar, aunque de su garganta solo salía un rebuzno torpe y forzado. Los demás animales lo miraban con una mezcla de curiosidad y lástima. Él sentía sus miradas, pero se había prometido no descansar hasta lograrlo. Al caer la tarde, se acercó al río y se contempló en el reflejo. El agua le devolvió la imagen de un cuerpo cansado, una crin despeinada y unas patas cubiertas de polvo. Por primera vez, sintió una profunda vergüenza de sí mismo. Apartó la mirada mientras el cielo se teñía de naranja y murmuró para sí, quizás si logro ser como ellos, entonces, solo entonces, alguien me querrá. Esa noche, mientras el valle dormía, cerró los ojos con una sola idea fija: mañana empezaré a cambiar de verdad. Y así fue. Desde ese día, el burro dejó de ser simplemente él. Dejó atrás su paso lento y seguro, su mirada humilde, su voz natural.
Se estaba convirtiendo en una imitación, en una sombra. Y en ese intento desesperado por parecerse a otro, no sabía que estaba perdiendo lo más valioso que tenía, su propia y única esencia. Pasaron los días, y el valle seguía siendo un paraíso de campos dorados y ríos cantores. Todo parecía igual, excepto él. El burro ya no se sentía parte de ese paisaje. Se levantaba cada mañana con una sensación de vacío, anhelando la aprobación que nunca llegaba. Se alejó de los demás, el miedo a sus miradas y a sus risas se convirtió en un muro que él mismo construyó. La admiración que sentía por los caballos se había transformado en una envidia silenciosa que le dolía más que cualquier carga física. Comenzó a trabajar hasta el agotamiento, no por propósito, sino por desesperación. Si los caballos transportaban un saco, él se empecinaba en cargar 2. Si ellos trotaban, él corría hasta que sus patas temblaban. Pero cuanto más se esforzaba por ser otro, más se alejaba de sí mismo. Un día, mientras subía una colina empinada con un peso desmedido, sus fuerzas lo abandonaron. Tropezó, cayó, y los sacos rodaron cuesta abajo, esparciendo su contenido por la ladera. Intentó levantarse, pero su cuerpo, agotado y vencido, no respondió. Se quedó allí, tirado en el suelo, con el rostro cubierto de polvo y el aliento entrecortado. Y por primera vez en mucho tiempo, se permitió llorar. Lloró por el orgullo perdido, por el cansancio de pretender, por la profunda soledad en la que se había sumido. El viento sopló con suavidad, como una caricia del valle. Entre sollozos, murmuró, ¿por qué no puedo ser como ellos? ¿Por qué no soy suficiente? Pero solo el canto lejano de los grillos acompañó su tristeza. Esa noche, no regresó al establo. Se refugió bajo un viejo roble en una colina apartada. Mientras miraba la luna, se dio cuenta de algo: la luna, aunque es solo una roca en la inmensidad oscura, brilla con tal fuerza que todos la admiran. El pensamiento fue fugaz, ahogado por su propia inseguridad, pero fue una semilla. Despertó sintiéndose más perdido que nunca. Ya no se reconocía en su reflejo, ni en su andar, ni en su voz. Había olvidado cómo ser un burro. Y en ese olvido, su luz interior comenzó a apagarse. Esa noche, caminó sin rumbo bajo el manto de estrellas. Un sendero que nunca antes había transitado lo llevó a lo alto de una colina. Allí, bajo la sombra de un roble milenario, una voz grave y pausada, casi como el viento, le preguntó: ¿por qué lloras, caminante? Sobre una rama, un búho lo observaba con ojos redondos y brillantes, que parecían contener la sabiduría de todos los amaneceres. No lloro, respondió el burro, solo estoy cansado. El búho inclinó la cabeza. El cansancio del cuerpo se cura con descanso, pero el cansancio del alma solo se cura con verdad. Verdad, repitió el burro. ¿Y qué verdad puede curar este dolor? La verdad de ser quien eres, contestó el búho sin titubear. ¿Y de qué sirve eso, si ser quien soy nunca ha sido suficiente?, replicó el burro con amargura. El búho voló y se posó frente a él. ¿Suficiente para quién?, preguntó con calma. ¿Para ti, o para aquellos a quienes miras con anhelo? El burro no supo qué responder. Yo solo quería ser como ellos, murmuró. Que me vieran, que me aceptaran. El búho lo observó y luego habló con la serenidad de muchas lunas vividas. En ese intento olvidaste algo esencial. Nadie puede ver tu verdadero valor si tú mismo lo niegas. Tú no fuiste hecho para correr como los caballos. Fuiste hecho para resistir, para cargar sin rendirte, para avanzar incluso cuando el camino es difícil. Tu fuerza no está en la elegancia que los demás admiran, sino en la nobleza que tú soportas en silencio. Las palabras del búho fueron como un rayo de luz en su oscuridad. Con los ojos húmedos, preguntó:
Pero, ¿de qué sirve mi fuerza si nadie la nota? El búho respondió con suavidad, no todo lo valioso necesita aplausos. El río no deja de fluir porque nadie lo escuche. El sol no deja de salir porque nadie lo aplauda. Ser tú mismo es un acto silencioso, pero inmensamente poderoso. Recuerda, pequeño caminante, quien busca parecerse a todos, termina por no ser nadie. Tu grandeza no está en imitar, sino en aceptar. Con un suave batir de alas, el búho se perdió en la noche. El burro se quedó allí, bajo la luna, sintiendo una calma que no recordaba. Por primera vez, no quería correr ni demostrar nada. Solo quería ser. Comprendió que tal vez no necesitaba ser otro para tener valor. Solo necesitaba recordar quién había sido siempre. Al amanecer, el burro despertó con una quietud profunda. Se levantó lentamente y sintió la tierra bajo sus cascos, una sensación poderosa y real. Cada paso era suyo. Recordó las palabras del búho y lo entendió todo, había confundido valor con apariencia. Se acercó al lago donde tantas veces había llorado y se miró. Vio sus orejas largas, su pelaje áspero, su expresión sencilla. Pero esta vez, no vio defectos. Vio historia en sus cicatrices. Vio nobleza en sus ojos cansados. Vio dignidad en su cuerpo fuerte, hecho para resistir, no para presumir. Y sonrió. Se aceptaba. Regresó al establo. Su paso ya no era una imitación torpe, sino un caminar sereno y firme. Los otros animales notaron el cambio. El zorro se burló. ¿Qué pasó, burro? ¿Te cansaste de fingir ser un caballo? El burro lo miró, sin enojo, y con una sonrisa tranquila respondió, no. Me cansé de no ser yo. La respuesta dejó a todos en silencio. Volvió a su trabajo, pero ahora lo hacía por amor a su labor, no buscando aprobación. Encontraba gratitud en cada rayo de sol, en cada brisa. Su cansancio ya no era una debilidad, sino la prueba de su fortaleza. Poco a poco, su calma comenzó a contagiar al valle. Los demás empezaron a verlo con otros ojos. Un día, el caballo líder se le acercó. «Te ves diferente», le dijo. El burro asintió. «Es que ya no quiero ser como tú. Solo quiero ser yo». El caballo sonrió. «Entonces has encontrado algo que muchos aún buscamos». Con el tiempo, el burro se convirtió en un sabio silencioso. Los animales jóvenes acudían a él. Un potrillo, ansioso por no ser tan rápido como los demás, le confesó su miedo. El burro le dijo, no corras para ganar. Corre para disfrutar del viento. Tu valor no está en tu velocidad, sino en tu corazón. El valle se transformó. Las burlas y las comparaciones cesaron, reemplazadas por un respeto mutuo. El zorro fue visto ayudando a un conejo, la oveja apreciaba su lana por el abrigo que daba. Todos, a su manera, aprendieron del burro que no hace falta ser el más admirado, solo ser verdadero. Una tarde, reunido con los demás, el burro compartió su aprendizaje. Pasé años creyendo que el valor estaba en parecer, hasta que comprendí que reside en ser. Cuando dejas de luchar contra tu naturaleza, el alma descansa. Y cuando el alma descansa, la vida cobra sentido. El tiempo pasó. El burro envejeció, su paso se hizo más lento, pero su corazón era más ligero que nunca. Su historia se convirtió en leyenda, un susurro en el viento del valle que recordaba a todos la misma verdad, no hay mayor fuerza que la de aceptarse por completo. No hay mayor victoria que vivir en paz con uno mismo. Porque el valor nunca estuvo en su fuerza, ni en su apariencia, sino en su capacidad de seguir caminando a pesar del peso, de encontrar paz después del cansancio. El burro que soñó con ser un caballo,
Le enseñó al mundo que el verdadero poder reside en amarse tal y como uno es. No busques ser como los demás. Busca ser la mejor versión de quien ya eres. Cuando aceptas tus propios pasos, hasta el camino más difícil se vuelve hermoso. Si esta historia ha traído un poco de paz a tu corazón, compártela, para que esa serenidad pueda encontrar a alguien más que la necesite.